Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии сылларыгар өстөөҕү утары охсуспут, кыайыыны турууласпыт ытык кырдьаҕастарбыт хомойуох иһин сыл ахсын аҕыйаан иһэллэр. Күн бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһугар сэрии бэтэрээннэриттэн түөрт эрэ ытык кырдьаҕас баар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Үөһээ Бүлүү улууһуттан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр уопсайа 2163 киһи фроҥҥа ыҥырыллыбытыттан 1131 солдат кыргыһыы хонуутугар хаалбыта. 746 киһи сэрииттэн кыайыы-хотуу көтөллөөх эргиллибитэ. Ол иһигэр фашистскай Германияны кытта кыргыһыы иһин 515, Илиҥҥи фронтан Япония сэриититтэн 231 киһи. Олортон биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин уонна Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьанын кавалера, Японияны кыайыы иһин мэтээллээх Ариан Конобулов. 1944 сыллаахха оччолорго 17 эрэ саастаах эдэр уол бэбиэскэ тутан Чита уонна Монголия пехотнай чааһыгар стрелок быһыытынан Илин кыраныысса кэтэбилигэр барыта түөрт төгүрүк сыл сылдьыбыта. Кыайыы быраанчык диэн парааттатан үөрэтэн этэн бу буолаар бу немец сэриитэ хоттордо. Онон илик Япония сэриитэ. Эйлээх олох иһин турууласпыт ытык кырдьаҕас түөрт оҕолоох, 12 сиэннээх, 10 хос сиэннээх. 92 сааһыгар да сырыттар дьиэҕэ күн бокуойа суох. Кыыһынаан уонна доҕотторунаан хаартынан оонньоон аралдьыйар үгэстээх. Тэдиибин үөһэ олорбут мин буолаары оҕолор үлэһиттэр үлэлии бараалаллар. Мин кэргэним барыдаан кэргэммин кытта дьиэлэр дьаһайтаан кэргэним барбытын бэйэм ол дьиэ үлэтин. Хааннаах сэрииттэн Ийэ дойдуларын алдьархайтан быыһаспыт хорсун буойуттарбыт сырыылара мэлдьи холобур буолуоҕа. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Мария Адамова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.